Khapangni takhuk tei bukhuk song, puila ono belai belai khe hambai. Tini nokni samung humung tei dukho kosto no dukho kosto hinyawi thansa tei Mirza Kathaliani Tiprasa rokni phan no Monai Pathoro Bubagrani loge khorang thansa khe phunukmani tei khorang tisalaimani bagwi. Tei joto warriors tei joto Monai Pathorni tangnairok, pura Mirza Kathaliani leaders rok, jotono no belai belai khe hambai tei chobani chibai yapharo. Khwnao pura Mirza Kathalia Rajapuro ang nije khud kami kaisa kariya karwi phungni simino miking khainai. 13 tarigo BJP rok Jonojati Morcha Tiprasa rokno twiwi, Tiprasa hinphano joto Tiprasa no thumwi borok asta bolo to khaino maliya, Circuit House bwskang bo khai maliya, khwna Robindra Bhavan gana o khainai, aro to 3-4 hajar borok hwnkhe no pungwi thango, hwnkhe borok to asta bolo khairokya. Hwnkhe jai hok, abo alada bepar. 3000 deng, 4000 deng, sara Tripura ni borok bo ekta kuthumnai. Kok kwrwi thanglai di Robindra Bhavan o phano, je mar parisa kuthumlai di, kuno apotti kwrwi. Kintu BJP rokno chwng kami kami o Jonojati Morcha tei BJP no kami kami o nokbung nokbung Tiprasa rok chwng koyekta proshno ma swng sinai. Chwng ekta question ma khai sinai. Norok je samani Tipra Mothano, Tiprasa rokno Tiprasa Accord khlainai 6 masni bisingo je rwnai hinwi gosemani. O Tiprasa Accord 6 mas lainai, 18 mas lainai, 2 bosor lainai kha. O Tiprasa Accord bophoro norok bastobayan khlainai, abono Jonojati Morcha rok phainai 13 tarigo aboni jobab rwi de mano. BJP rok jobab rwi de mano. Tiprasa Accord buphuru implement khainai? Abo chwng ma swngnai. Aboni jobab rwi maya hwnkha hwnkhe tamoni bagwi norok jonosabha khai? Tamoni bagwi luku kuthum khai? Norok BJP ni khud manifesto o 2014 ni simi no norok sajak, TTC khlainai, TTADC ni shokti bari rwnai, direct funding khlainai, hani khomota, rangni khomota ADC no yapharnai hinwi nai. Tabuk jora norok khlaiya kho. Jonojati Morcha BJP rokni khugo chwng khwnana muchugo. Norok buphuru norok je gosemani, jonogonno je waida khaimani, a waida buphuru norok puron khainai, buphuru norok odik khomota, norok buphuru direct funding, buphuru 50 ta seat, buphuru TTC no bastobayan khlainai. 125th amendment norok buphuru bill pass khlainai. BJP rokno swngna muchungo. Norok Bubagrani against o hamya sanani bo besto. BJP ni koyekjon neta, jara kubuni dophani pam bai phulinai rok. Kintu Bubagrano hamya sawi Bubagra Tiprasani bagwi samung tango. David Murasing Tiprasani bagwi samung tango. David Murasing Bubagrano hamya samani slai norok Amra Bangali je Tripura, Amra Bangalini Tiprasani against o direct direct kok sai tongmani, Amra Bangali Anup Nath ni against o norok buphuru kok sanai? Jonojati Morcha BJP rok norok khe kok sai de mano? Aboni jobab se norok phainai 13 tarigo rwdi. Norok je kok rwmani 10,323 no chakri bohol khainani kok rwmani, aboni jobab norok rwdi. Norok miss call rwkha khe chakri rwnai hin samani, aboni jobab no se norok rwdi. Tiprasa toktharjagwibo bwtharjagwibo aboni kuno nei bichar kwrwi, aboni jobab norok rwdi. CAA 2014 keno khlaijakha, 2024 keno khlaijakha, aboni jobab norok rwdi. Ar aboni jobab norok rwi miya hwnkha khe Tiprasa rok kami kami o aboni jobab sandi borokni thani. Tamni bagwi norok party khai? Tamo norokni lokho, tamo uddesho? BJP ni naharmung tamo? BJP Tiprasa ni bagwi tamo khlainai? Tamo khlai man? O kokno sadi. Norok tabuk swk jora BJP rok Tiprasa ni mungsa phano kaham khlai maya khu. CAA khaika 2014, 2024, CAA ni andolon khainai rokno guli khaika Madhab Bari o. Biswajit Debbarma no butharjakmani norok bichar rwi maliya. CPM jebabe Tiprasa no 35 bosor sason suson khaika, sei todrop no norok bo direct direct sason suson khai tongo. Norok jobab rwdi. Sudu matro ki neta khainai, rajniti khainai gwnangni bwsarok simi de, borok simi de English medium o porenai, Jonojati Morcha khainai, borokni bwsabo to Ingraji porna muchungo, BJP khainai kwrwi bigrarokni bwsabo to Ingraji porna muchungo. Tangwi norok tini Tiprasani Kokborokno Roman script bai swinani norok bada rwi tong. Tamni bagwi abono bastobayan khlaiya. Aboni jobab se norok rwdi. Ar aboni jobab norok thangwi jodi phainai 13 tarikho norok o Rabindra Bhavan o 3-4 hajar sara Tripura ni kuthummani, pura Mirza Kathalia kuthummani swk kuthum de mano saimaya, amswk norok je sara Tripura ni kuthumnai himani, abo kuthumma jaga jara Tiprasa thangnai rok, norok swngdi BJP no, rokno. Ar BJP rok aboni jobab rwnani wngthung. Ar aboni jobab rwi miyawi sudu matro bubagrano kutuknani, David Murasingno kutuknani, fake joining khainani, a danda bai Tiprasa rok norokno logi rwglak. Koyekjon logi rwnai, mojburini bagwi, kisa misa mannani bagwi, kintu kha bai, khuk bai Tiprasani bagwi bwkhani raja, bubagra wngma hai norok wngwi man glak. David Murasing Agartala ni Delhi himwi thang mano. David Murasing Tiprasani bagwi thuya chayawi nok huk yakarwi guri mano. Norok amtwi khe phari glak. Norok aboni jobab rwdi. Ar aboni jobab kami kamio lukurok sandi aboni jobab.